Ni sa bula, ni mata vinaka tale mai na turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Au vinakata meu na veikidavaki rawa mada vei keda ena gauna vinaka oqo. Au sa kidavaki kemuni vakayadudua sara tiko na noda lewe ni lotu e Saioni e Lansvale, ko ni vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Au sa kidavaki kemuni yadudua sara tiko ena talei ni Turaga o Jisu mai na veisavuavu ga o ni tiko kina, o ni vakarorogo tiko mai kina. E ka marautaki me da veiwasei tiko ena bogi nikua, e ka marautaki ni na veiwasei tiko yani ena vuli Vola Tabu ena bogi nikua. Ni sa kidavaki vakayadudua sara tiko kina. Vakatalega kina vei kemuni na noda mai na taudaku kei Australia se na taudaku kei Sydney, ko ni vakarorogo tiko mai ena bogi nikua, au sa kidavaki kemuni. Ko ni sega tale ga ni guilecava ena vosa ni veikidavaki oqo ena bogi nikua. Vaka kina vei kemuni na noda mai Viti, ko ni sega ni dau calata na veibogi ni Vukelulu na vuli Vola Tabu e dau vakayacori tiko yani ena nomuni valenilotu e Saioni. Ni vosota ni sa cavuti tiko na nomuni valenilotu e Saioni. Kevaka e dua na gauna mo ni dola tale kina na veivuke, ko ni butuki Sydney, nanuma vinaka, ko ni sa kidavaki, ka marautaki vei keimami, keimami ciqomi kemuni ena nomuni valenilotu e Saioni e Lansvale. Ko ni sa kidavaki vakayadudua sara tiko ena talei ni Turaga o Jisu mai na veidela ni yavu ga o ni tiko kina kei na veivanua ga o ni tiko kina. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, me vakalougatataki kemuni na Turaga. Ko ni sega ni guilecavi ena bogi nikua ena vosa ni veikidavaki. Na veikidavaki oqo e gole tiko ga yani ena nomuni valenilotu e Saioni e Lansvale. Mai vua na kena italatala, na italatala Kanito Roko, vakatalega kina na nona ivukevuke na italatala Misiwata Nakilimoce. Na kena ikarua, au vinakata meu na vakavinavinakataka na turaga na italatala, nona a mai tauri keda tiko ena vica na macawa sa oti ena vuli Vola Tabu. E ka marautaki ni da mai rogoca tiko na domo ni talatala, vakatalega kina na veivakasama momona, na bula ivakarau me da bula tiko kina na isoqosoqo lotu ena siga nikua. E vakavinavinakataki na nona mai tauri keda tiko ena vica na macawa sa oti, ka nona mai tomana tale tiko na vuli Vola Tabu ena bogi ni Vukelulu, veibogi ni Vukelulu oqo. Sa vinaka. Au na gadreva meu sa na vagolei keda e dua na vakasama vou ena bogi nikua, kau na gadreva eda na tekivu mai na ulunivanua. Na veivosaki rau a vakayacora na Kalou vata kei Mosese. Na gauna sa vinakata kina na Kalou me talai Mosese i Ijipita, me lai sereki ira mai kina na Isireli ena vuku ni nodra sa tu ka vakabobulataki kina. Ena kena itekivu na nodra lai tu i Ijipita, se vinaka na tu mai Ijipita. Ia, qai tukuna vaqo na iVola Tabu, na gauna sara sa mate kina o ira na tama ko era se kilai Josefa. Sa qai yaco na veivakacacani, sa qai yaco na veivakabobulataki levu ka ra vakatotogani o ira na Isireli na nodra tiko mai Ijipita. Sa qai tukuna na Kalou vei Mosese, mo lako, niu sa raica na nodra tagi, au sa rogoca na nodra tagi, au sa raica na nodra rarawa, sa kena gauna oqo mo lako. Ni da sa vinakata tiko na Kalou vei Mosese me lako, qai vaka e soli ulubale tiko o Mosese. Sa qai dua na taro bibi qai taroga na Kalou vei Mosese. Mai na Lako Yani na kena wase 2, na kena wase 4, ni vosota, kena wase 4, ena tikina e 2. Nona vinakata na Kalou me convince-taki Mosese, nona vinakata na Kalou me vakayadrati Mosese, me vakayacora dua na ka vei Mosese. Sa qai na taro bibi oqo sa qai taroga na Kalou vei Mosese. Tukuna o koya, Mosese, na cava sa tiko e ligamu? Lako Yani na kena wase 4 na tikina e 2. Na cava sa tiko e ligamu? Io. Qai rai vaqo o Mosese, e dua ga na ka e tu e ligana na gauna ya. Sai koya na nona ititoko. Io, na ititoko oqo sa qai vakayagataka na Kalou me lewai kina na vanua o Ijipita. Se na ititoko oqo sa qai vakayagataka na Kalou me tauca kina na nona cudru vei ira na kai Ijipita, ena vuku ni veika rarawa era vakayacora vei ira na Isireli ena nodra tu kina vakabobula. Na ititoko vata ga oqo, ena Lako Yani na kena wase 7, na tikina e 9, na ititoko oqo a qai vukica na Kalou me gata ena mata i Fero. Na ititoko vata tiko ga oqo, ena kena wase 7 na tikina e 19 Lako Yani, e a vukica kina o Mosese na wai me dra. Na ititoko vata tiko ga oqo, ena Lako Yani wase 8 tikina e 5 ki na 6, a qai vakayacora kina na Kalou me ra qasi, na ititoko vata tiko ga oqo, a qai vakayacora na Kalou me ra qasi mai na vo, me ra qasi mai na boto mai na uciwai na Nile. Me ra qasiva taucoko na vanua, me ra roba taucoko na vanua taucoko i Ijipita. E sega la na koya, mai na wase, Lako Yani na kena wase 9, tikina e 23, na ititoko vata tiko ga oqo, e a qai kacivi kina o Mosese na kurukuru, na ucacevata, vata kei na bukawaqa. Sega la ni koya, mai na wase 10, Lako Yani kei na wase 10, tikina e 13, koya na ititoko vata ga. Koya na ititoko vata ga, koya taroga na Kalou vei Mosese, na cava sa tiko e ligamu? Na ititoko vata tiko ga oqo. Qai kacivi kina o Mosese na vodre. Ko na vodre oqo ra qai kania taucoko na ka bula taucoko ena loma ni vanua o Ijipita. Sa vinaka. Na ka au vinakata me da raica oqo, na nona vakayagataka, se na nona vakayagataka na ititoko i Mosese na Kalou me vakayacori kina na loma ni Kalou. Se na nona vakayagataka na Kalou na ititoko. Ko na ititoko vata ga ko koya tiko vei Mosese ya, me vakatauca kina na lewa mai Ijipita na Kalou. Na ititoko. Vei Mosese, au sega mada ni macala se cava na ituvaki ni vakasama nei Mosese na gauna ya, na gauna sa taroga kina vei koya na Kalou na cava e tu e ligamu. E? Vei Mosese na ititoko e vaka, the rod is a staff, is just a staff. E dua ga na kau e tu e ligana. E? Io. Na kau ya sa qai vakayagataka na Kalou ena liga ni Kalou. Right? Na kau ya ni sa biuta o Mosese ena liga ni Kalou, sa qai vakayagataka na Kalou e dua na cakacaka mana levu, sa qai vakayacora na Kalou na cakacaka vakaitamera me ra sere kina na Isireli mai Ijipita ena gauna ya. Matai ni lesoni da vulica oqo, e? Me da kakua ni beca na veika e tu vei keda. So, kila au na qai wasea vei keda na veika e tu vei keda e muri. Io, na veika e tu vei keda, da kakua ni beca na veika e tu vei keda. Baleta na Kalou e rawa ni vakayagataka, se vakaivei na kena rairai tawa yaga tu, se vakaivei na kena lailai beka, se vakaivei na kena, na vakasama cava ga o vakasamataka tu kina. Me da kakua ni beca. Baleta e dua na ka sa biuta e ligamu na Kalou, se vakaivei na kena lailai, se vakaivei na kena tawa yaga tu na kena irairai, ni sa biuta e ligamu na Kalou, na Kalou e rawa ni vakayagataka na veika oqori me vakayacori kina na lomana. Na kena ikarua, se koya, na veika lalai e tu vei keda, e? Na veika lalai me da tukuna tiko me da kakua ni beca. Baleta na veika lalai e tu vei keda, e rawa ni vakayacora na Kalou, se rawa ni vakayagataka na Kalou me vakayacori kina na cakacaka mana. Kila kevaka mada dua tarogi Mosese na gauna tiko kina loma ni lekutu. Se kila na ititoko qori e rawa ni vuki, dua na siga na vuki kina me gata. E cava beka na ivakarau ni, cava beka na tukuna o Mosese, e? Se cava beka na kaya kina o Mosese? Se kevaka e dua beka a tukuna vei Mosese na gauna se vakatawa sipi tiko kina ni Jecoro na vugona. Me baleta na ititoko ya. Ni na yavita kina o Mosese na uciwai na Nile, ena qai vuki me dra. Kevaka e tukuna beka e dua e tukuna vei Mosese na gauna ya, e? Na cava beka na tukuna o Mosese? Io. Ya na veika, e? Au tukuna tiko vei keda na veika lalai e tiko e ligada. Da kakua ni vakabecabeca, baleta kevaka sa biuta e ligamu na Kalou e dua na ka, o koya na ka lailai qori, kevaka mani rairai tawa yaga sara tu mada ga, se rairai takivei yaga tu, se rairai lailai tu, na veika lailai qori, e rawa ni vakayagataka na Kalou me vakayacori kina dua na cakacaka mana. Se kila na cakacaka mana, dau nanuma tu ga ni vakabulai na tauvimate, bula, sa qai okata mai na cakacaka mana. Na cakacaka mana levu duadua sai koya na veisautaki ni dua na bula. Right? Na ka lailai tu vei keda ni sa dua na tamata e leqa tu mai, e sotavi ena vuku ni ka lailai tu vei keda, ya sa cakacaka mana vei koya na tamata ya na veika lalai tu vei keda, e. Koya gona tukuni tiko vei keda na veika lalai tu vei keda, kakua ni beca, kakua ni raica sobu, kakua ni o nanuma ni tawa yaga. E, ke sa biuta e ligamu na Kalou e dua na ka, nanuma vinaka tiko na ka lailai oqori, e rawa ni vakayagataka na Kalou me vakayacori kina e dua na cakacaka mana. Sa vinaka. Na vanua au na vinakata meu vagolea tiko kina noda vakasama oqo ena vica na macawa oqo eda na veitalanoa tiko kina. Sai koya na kena vakayagataki na veika e tu vei keda me caka kina na ka vinaka. Raica, me vakaruataka, na kena vakayagataki na veika e tu vei keda me vakayacori kina na ka vinaka. Dua na vosa a tukuna na Turaga o Jisu mai na ulunivanua ni Beatitudes, e? Qai tukuna vaqo o koya, na nomudou cakacaka vinaka, tukuna vaqo, ni sa raica na tamata era qai cava, era qai vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Na noda cakacaka vinaka, e? Au na wilika mada vei keda e dua na tiki ni Vola Tabu mai na Efeso na kena wase 2, na tikina e 10. Oqo na ka e tukuna vei keda na iVola Tabu. Ni da sa nona cakacaka, sa caka me da tu vata kei Karisito Jisu, me ia na ivalavala vinaka. O koya sa vakarautaka e liu, vakarautaka e liu na Kalou, me da kitaka vaka kina. Na kena vosa vavalagi tukuna vaqo, na vakadewa vavalagi tukuna vaqo, for we are his workmanship. Workmanship. O keda na ibulibuli talei. O keda na ibulibuli uasivi ni ligana. O keda na bulibuli domoni, se na bulibuli naba dua. Ia. Rogoca qo na ibulibuli qo. E sega ni tukuni tiko vaka na veibuli. E sega ni koya na veibuli koya a caka mai na ivakatekivu, se sega ni koya na veibuli e a caka mai kei tinada. Rogoca na ka qai tukuna o koya, created in Christ Jesus. Ni da sa mai tu vata kei Karisito Jisu, e dua tale na veibuli vou qai mai yaco qo. E dua tale na veibuli vou, e. We are his workmanship, o keda na bulibuli talei, na bulibuli uasivi, na bulibuli totoka, na bulibuli naba dua. Na vuna baleta na koya na veibuli vou oqo qai mai yaco ena vuku i Karisito. Na gauna da sa mai vakabauta kina o keda na Turaga o Jisu. Na gauna sa da mai vakatara kina na Turaga o Jisu me curu mai yalo, me vakayacora o koya na cakacaka ni veibuli vou. E? O koya oqo, o koya na veibuli vou ko tukuni tiko qo. Sa rauta me sa na dina kina na ka e tukuna o Paula vei iratou mai Korinica. Na Korinica na wase e 5, na tikina e 17, tukuna vaqo, ke sa tu vata kei Karisito Jisu e dua na tamata sa qai cava? Sa qai buli vou. Na cava matai ni ka yaco? E lako tani na veika makawa, ni sa lako tani na veika makawa, cava sa yaco? Sa yaco me vou na ka kece ga. Me yacova ni sa lako tani na veika makawa, na ka vou ena sega ni basika. Ia, da vakavinavinaka vakalevu, ko na veibuli oqo. Sa lako tani na veika makawa, raica, sa yaco me vou na ka kece ga. Sa vinaka, au vakalesui keda tale mada ena Efeso, e. Tukuni vaqo, created in Christ Jesus for good works. E dua na veibuli vou qai mai vakayacori oqo vei keda. Me vaka sa tukuni tiko, ia, ko na veibuli vou tale ga oqo. E? E sega ga ni veibuli vou, buli keda na Kalou qai mai biuti keda tani. E buli keda na Kalou e dua na veibuli vou oqo. Tukuna o Paula vei iratou mai Efeso, me vakayacori kina na cakacaka vinaka. Sega ga ni koya, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. E? Ko na veibuli vou oqo, ena vuku ni dua na ituvatuva sa tuvana oti tu mai na Kalou. Se na vuku ni dua na itavi sa virikotora oti tu mai na Kalou. Se na dua na ilakolako sa virikotora oti tu mai na Kalou. Na cava kena ibalebale? Ko na good works oqo, ko na cakacaka e buli vou tale keda tale kina na Karisito oqo, se o Jisu, meda lako keda, me sa da tiko na cakacaka vinaka oqo, meda muria e dua na ituvatuva, se dua na idavodavo, sa vakadavora oti tu mai na Kalou, ena dua na gauna makawa, e. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works. E? Buli vou tale, meda vakayacora for good works, which God has prepared beforehand that we should walk before him, before we walk in them, e? Meda lako, we should. E? Na cava tukuni tiko? Na tamata vakabauta nikua, ni sa yaco na veibuli vou, sa dua tale na ilakolako vou, na ilakolako vou oqo, na ilakolako vou ni kena vakayacori na ka vinaka. Ena vuku ni dua na ituvatuva sa tuvana oti tu mai na Kalou. O koya oqo ni sa vakavoui na tamata, sa soli vua me cakava na cakacaka vinaka, me muria o koya na ituvatuva. Se muria o koya na idavodavo sa vakadavora oti tu mai na Kalou, ena gauna e vakabulai kina, me yacova na gauna e kauti koya kina na Kalou, sa vakadavora oti tu mai na Kalou na idavodavo oqo, se koya na gauna taucoko e bula tiko kina o koya na tamata oqo, me vakayacora tiko kina o koya na cakacaka vinaka, koya a buli vou koya kina o koya na Karisito, me muria tiko. E? Na cakacaka ni veibuli vou. Na cakacaka ni veibuli vou, e? Na kena vakayagataki na veika tu vei keda, meda, eda buli vou, e buli keda vou na Kalou, meda rawa ni vakayacora kina o keda na cakacaka vinaka. Sa vinaka. Qo na vakasama eda na veitalanoa tiko ena vica na macawa qo, e? Me vaka sa tukuni tiko mai cake, sa i koya na cakacaka vakadauveiqaravi, na stewardship. Na kena vakayagataki, se na vakayagataki ni veika e solia vei keda na Kalou, meda veiqaravi kina. E? Me vakaruataka na veika, na kena vakayagataki na veika e solia vei keda na Kalou, meda veiqaravi kina. Na cakacaka, na noda cakacaka vakadauveiqaravi. Qo dua na itavi cecere e solia vei keda na Kalou, meda ligana, meda yavana, ena kena vakayacori na cakacaka e kacivi keda kina na Kalou. E kacivi na tamata vakabauta taucoko ena cakacaka oqo. Me vaka sa tukuni, e levu vei keda dau via claim-taka na itutu vakaluve ni Kalou. E? Ia ni sa yaco mai me vakayacori na cakacaka ni Kalou, koya sa dua tani tale veitalanoa, e? Matai, eda claim-taka keda da luve ni Kalou, na itutu vakaluve ni Kalou, baleta ni da vinakata tiko keda na veivakalougatataki ni Kalou. Ena sega ni da qai mai okata tu na Kalou me vaka e dua na ATM. O turaga nomu bank card, bu, o sa withdraw mai. Ya na ka eda namaka tu. Eda vakatokai keda tu, eda marautaka, eda taleitaka, eda domona meda vakatokai keda meda luve ni Kalou. Baleta sara na levu ni ka rawa ni dreta mai vua na Kalou. Blessings, e? Io. E sega ni levu vei keda e vinakata na itutu vakadauveiqaravi. E baleta na itutu vakadauveiqaravi e tiko kina na responsibility, e tiko kina na itavi, e wili tale ga kina na cost. E o koya e sega ni levu, e? Io, qo na itavi e kacivi keda tiko kina na Kalou. Eda vakavinavinaka vakalevu da sa vakatokai meda luve ni Kalou. Ia na luve ni Kalou e tiko tale ga na ka meda vakayacora, e? Sa i koya na cakacaka vakadauveiqaravi. Okei. Da wilika rawa mada na noda lesoni. Mai na Maciu. Maciu, ni vosota lesoni balavu, baleta na, ena vica na macawa eda na veitalanoa tiko, eda na tini tiko ga mai na vakasama oqo, baleta e va na ka e bibi e tiko ena loma ni lesoni oqo eda na veitalanoa tiko kina ena vica na macawa oqo. Tukuna vaqo vei keda na iVolatabu: Ni sa tautauvata ko koya kei na dua na tamata sa lako ki na dua na vanua tani, sa kacivi ira mada na nona tamata, ka solia vei ira na nona iyau. Sa solia vua e dua e lima na taledi, vua e dua e rua na taledi, vua tale e dua e dua bau ga. Vei ira yadua sa vaka na dui, sa vaka sa dui rauti ira yadua. A sa qai lako sara yani. Ia ko koya sa taura e lima na taledi, sa laki veivoli kina, sa rawata e lima tale na taledi. Sa vaka tale ga kina ko koya taura e rua, sa rawata e rua tale. Ia ko koya sa taura e dua bau, sa lako ka kelia e dua na qara, ka vunia kina na ilavo ni nona turaga. Sa dede sara, sa qai lako mai na nona turaga na tamata oqori, a sa tarogi ira. Ia ko koya sa taura na taledi e lima, sa lako mai ka kauta mai lima tale na taledi, ka kaya, Noqu turaga, e lima na taledi ko ni a solia mai vei au. Raica, au sa rawata tale e lima tale na taledi me kena ikuri. A sa kaya vua na nona turaga, E vinaka, a tamata vinaka ka dina, ko sa dina ena ka e vica ga, au sa lesi iko mo lewa na ka vuqa, curu ki na marau ni nomu turaga. O koya tale ga sa taura e rua na taledi, na taledi e rua, a sa lako mai ka kaya, Noqu turaga, e rua na taledi ko ni a solia mai vei au. Raica, au sa rawata e rua tale na taledi me kena ikuri. Sa kaya vei koya na nona turaga, E vinaka, tamata vinaka ka dina, ko sa dina ena ka e vica ga, au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau ni nomu turaga. Ia ko koya sa taura e dua na taledi e dua bau ga, sa lako mai ka kaya, Noqu turaga, au sa kilai iko, ni ko sa tamata lawaki dredre, ko sa tamusuka ena vanua ko a sega ni kaburaka kina, ka kumuna mai na vanua ko a sega ni biubiuya kina. Ia kau a rere kina, ka laki vunia na nomuni taledi ena qele. Raica, oqo na nomu sa tu tale vei iko. Sa qai vosa ko koya vua na nona turaga ka kaya, sa qai vosa vei koya na nona turaga ka kaya, A tamata ca ka vucesa, ko sa kila niu sa tamusuka mai na vanua ko a sega ni kaburaka kina, ka kumuna mai na vanua ko a sega ni biubiuyaka kina. O koya oqo sa kilikili kina kei iko mo solia na noqu ilavo vei ira na itaukei ni baqe, ka niu sa lako mai meu taura na noqu kei na kena ikere tale ga. O koya mo dou qai kauta tani vua na taledi ka solia vua sa tu vei koya na taledi e 10. Ni sa tu vua na tamata e dua na ka, ena qai soli vua na ka, ka na levu na nona. Ia na tamata sa sega ni tu vua e dua na ka, ena qai kauta tani mai vua na veika sa tu vua. Ia na tamata tawa yaga oqo, mo dou biuta ki tautuba, ena butobuto ki tautuba, ena dau tagi kina ka vakasequruquru bati. Sa vinaka. Wili rawa vei keda na noda lesoni, e. Oqo na inaki ni noda lesoni eda na veitalanoa tiko kina ena vica na macawa oqo, e. Matai, meda kila na itutu e biuti keda kina na Kalou, kei na itavi e salavata kei na itutu oqo. Na itutu cava ya? Na itutu ni dauveiqaravi. Na cava na itavi? Na itavi vakadauveiqaravi. Biuti keda na Kalou meda dauveiqaravi ena itutu ni veiqaravi. E koya na lesoni oqo ena vukei keda, eda na veiwasei tiko kina, se na wasei tiko vei keda meda kila kina keda na noda itutu. E vinaka vakalevu me vaka sa tu oti, vinaka vakalevu da sa luve ni Kalou. Io, e sega ni koya taucoko ya. Da sa luve ni Kalou, e tiko tale ga na inaki meda qarava, meda vakayacora. Se koya na itavi vakadauveiqaravi. Na kena ikarua, meda kila ni Kalou e solia na iyau me vakaiyautaki kina na cakacaka ni dauveiqaravi. Eda vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni sega ni tala biutaki keda na Kalou, e sa namaka vei keda na Kalou, sa kacivi keda na Kalou meda dauveiqaravi. E sega ni tukuna dou lako yani, kemudou dou lai vaqara na ka mo dou veiqaravi kina. Sega, na Kalou e vakaiyautaki keda. E vakavutuniyautaki keda se vakalougatataki keda na iyau meda veiqaravi kina. Na kena ikatolu, na kena vakayagataki vakadodonu ka vakavinaka na iyau e solia vei keda na Kalou meda vakayacora kina o keda na noda cakacaka vakadauveiqaravi. me vakaruataka na kena vakayagataki vakadodonu. Na kena vakadodonu ka vakavinaka na veika, na iyau e solia vei keda na Kalou, meda vakayacora kina o keda na dauveiqaravi. Na kena ikava oqo, ka bibi. Na bibi ni vakasama oqo, se na bibi ni lesoni eda taura tiko na macawa oqo, se na vica na macawa oqo, se koya me veisau na noda vakasama, veisau na noda mindset, veisau na noda rai. Meda veisau mai na vakasama oqo, meda veisau mai na vakasama ni noqu ki na vakasama ni tu vei au. Na kena duidui qo, baleta ni sa dua na ka o tukuna tiko ni nomu, matai qo, na kena vakayagataki, na kena lewa e tiko ga vei iko. Right? Se o vakayagataka, se o sega ni vakayagataka, e vakatau tiko ga vei iko. Se o vakayagataka vei cei, se o mo vakakua kina vei cei, ena vakatau tiko ga vei iko. Ya na kena leqa, kua ni leqa kina ni o claim-taka tiko na ka e tiko vei ni nomu. E sega na koya, ni sa, na kena vakayagataki tale ga, na vakayagataka tiko ga me baleti iko ga. Na ka ga me vinaka kina o yau kei na noqu vinaka taucoko. Ya na vu ni kena leqa tiko na vakasama qo, ni sa claim-taka e dua na ka me nomu, ena vakaqiqotaka na nomu rai. Sa na focus ga na nomu rai vei iko kei na ka ke vinaka vei iko. Sega na koya me vaka sa tukuni tiko na lewa tale ga ni kena vakayagataki na iyau ya, e vakatau tiko ga vei iko, baleta ni o tukuni tiko ga ni nomu na iyau ya. Io, ni da sa veisautaka o keda mai na vakasama ni tu vei keda, na kena ibalebale sa sega ni qai qiqo na nomu rai, sa raba na nomu rai, sa rabailevu na nomu rai. Sa sega ni qai rawa ni vakayagataka, sa sega ni qai tu e yalomu dua na vakasama mo nanuma kina iko, baleta ni sa noqu, sa na vakayagataka tiko ga vata kei au. Ia baleta ni sa tukuna vaka ni sa vakatoka na iyau e tu vei keda, kena ibalebale sa vakarabailevutaka, da na qai vosa tiko, sa vakarabailevutaka na nomu rai, vakarabailevutaka na nomu yalava ni veiqaravi, sa vakarabailevutaka na veika kece me baleta na kena vakayagataki na iyau e tu vei keda. Rogoca vinaka. Me yacova sara ni sa veisau na noda mindset, se me yacova sara ni sa veisau na noda vakasama, me yacova sara ni sa veisau na noda rai ena vuku ni veika, vuku ni iyau e tu vei keda, mai na noqu ki na veika sa tu vei au, ena qai rawa kina vakayacora vakavinaka na cakacaka vakadauveiqaravi koya e kacivi keda kina na Kalou. Na vanua da lesoni tiko mai kina na, e rawa ni tukuna oqo na lesoni ni bula ni tamata taucoko. Vakauasivi keda da vakabauta na Kalou, keda mai qarava na Kalou, e. Na nona solia vei keda na Kalou na iyau. Na nona solia vei keda na iyau, ena kena lai vakayacori na loma i koya. Na koya e solia vei keda na iyau, kei na veika e namaka, o koya na itaukei ni iyau, se o koya e solia vei keda na iyau oqo, meda lai vakayacora kina veika e solia vei keda. Na cava eda na lai vakayacora keda, se na cava eda na lai vakayacora kina ena vuku ni veika e tu vei keda, e? Meda vakayacora kina, rawa kina o keda na cakacaka vakadauveiqaravi. Sa vinaka. Oqo na vanua eda veiqaravi kina, e? Na cakacaka vakadauveiqaravi e kacivi keda na Kalou, se na cakacaka vakadauveiqaravi e biuti keda kina na Kalou, kei na itavi meda veiqaravi kina. Right? Na cava na itavi, se na cava na vanua eda veiqaravi kina, se vei na vanua eda veiqaravi kina. Oqo e va na yalava ni, oqo e diva sota, oqo e tolu na vanua e vinakata na Kalou meda veiqaravi kina, e? Se na inaki ni Kalou, na nona vakaiyautaki keda, se na nona biuti vei keda na iyau kece oqo, se koya meda veiqaravi keda ena tolu na vanua bibi oqo, e? Tolu. Matai, meda qarava kina o keda na Kalou kei na nona cakacaka. Na nona vinaka tiko na nodra bula mai na Isireli na gauna taucoko, e vica na ka e demand-taka vei ira na Kalou. E matai, tukuna o koya, na isevu ni nomudou vuata kece ga dou kauta mai vei au. Na kena ikarua, tukuna o koya, na nomudou ulumatua taucoko e noqu. Na kena ikatolu, tukuna o koya, na isigana kei na imadrali taucoko dou kauta mai vei au. Na vakasama tiko e se koya na noda vakaliuca na Kalou ena vuku ni veika kece e tu vei keda. Na isevu kece ni noda veiqaravi, se na isevu kece, na ulumatua taucoko ni noda veiqaravi, se na ka uasivi duadua ni noda veiqaravi, eda vagolea vua na Kalou me qaravi kina na Kalou, me qaravi kina na cakacaka, e? Se cava ga na ivalavala na, ke vakabauta na soli katini, se vakabauta na soli misinari, se cava ga na ivalavala ni soli e vakabauta. Meda kila deivaki tiko ga na isevu ni noda veiqaravi ena vuku ni veika sa solia vei keda na Kalou, ena vagolei vua na Kalou, e? Ena Maciu 22:37, tukuna vaqo vei keda na iVolatabu, mo lomani Jiova na nomu Kalou ena cava? Ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece ga. Na ka taucoko, na nomu kaukauwa kece ga, na nomu nanuma kece ga, me nanumi kina na Kalou, e? Nanumi kina na Kalou. Na isevu ni noda veiqaravi e vagolei vua na Kalou. Ni sa vakavutuniyautaki keda na Kalou ena vuku ni iyau e solia vei keda na Kalou. Na matai ni ka da dau lesu kina, noda vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni veika oqo, sai koya meda vakaliuca na Kalou ena vuku ni veika e vakalougatataki keda kina na Kalou. Na kena ikarua, meda qarava na Kalou kei na noda cakacaka. Na kena ikarua, meda veiqaravi ena bula raraba. Eda veiqaravi ena bula raraba. E wili kina o ira na wekada, sega ni wekada, o ira na kai noda, sega ni o ira na kai noda. O ira sara na tamata era sega ni veikilai tu kina. Na veiqaravi ni bula raraba oqo e sega ni kilai kina ke na matatamata, e sega ni kilai kina ke se o kai vei, se o kai vei. Kevaka sa luve ni Kalou, se ko vakabauta na Kalou, e sa vakaiyautaki iko na Kalou ena vuku ni veika oqo, raica me vaka sa tukuni sa sega ni qai qiqo na nomu rai. Sa rabailevu na nomu rai. E sa sega ni qai ratou ga na matavuvale, sa sega ni qai ira ga na wekamu, sa taucoko na tamata. Eda qai raica na nona vosa na Turaga vei iratou na tisaipeli na gauna sa vakarau biuti iratou kina o koya. Sa qai tukuna o koya e dua na vosa, tukuna o koya, dou lako yani vuravura taucoko. Dou lako yani vuravura taucoko. Au sa nuitaka vei keda na veiwekani nikua ni na sega ni qiqo na noda rai meda raici keda tiko ga, e. Na Kalou e kacivi keda tiko ki na dua na veiqaravi raraba. E nanumi koya na kai Samaria. Kai Samaria dau loloma. O koya na kai Samaria qo rau veimecaki mada ga kei koya sa davo tu qo. Io. Qai biuta vakatikitiki taucoko koya na veimecaki qo, qai biuta vakatikitiki taucoko koya na sega ni veiriti qo, qai biuta vakatikitiki taucoko koya na tradition, na culture, vata kei na ka kece era sa dau kila tu mai na qase. Qai biuta vakatikitiki taucoko ya, qai qarava koya, koya na tamata sa kolai ciba tu qo. Au na wilika mada vei keda e dua na tiki ni iVolatabu oqo, e. Mai na Vunau ni Soro. Vunau ni Soro. Oqo e dua na ivakaro a vakarota na Kalou vei ira na Isireli na gauna ra biubiu mai kina Ijipita. Tukuna vaqo, na kai tani sa tiko vulagi kei kemudou ena tautauvata kei kemudou, ena tautauvata vei kemudou kei na dua na kai nomudou. E, kevaka e dua na vulagi sa tiko vata kei au, o koya na vulagi oqo ena tautauvata sara kei dua na noqu momo, se dua na noqu nei, se dua na noqu tavale, se dua na taciqu. E, oqo na ka tukuna na iVolatabu, e. Vulagi. Na kena ikarua, qai tukuna vaqo, mo lomani koya me vaka ko sa lomani iko. E, oqo na ka bibi duadua oqo, rogoca. Na vuna e tukuna kina na Kalou, e tukuna vaqo o koya, ni dou a tiko vulagi, se ni dou a vulagi mai na vanua ko Ijipita. E, mo dou nanuma. Baleta e dua na gauna dou a vulagi tu kina mai Ijipita. O koya oqo, e kilikili kina kei kemudou, mo dou nanumi ira na vulagi, ira na tamata era sega ni kai nomudou. Baleta e dua na gauna, tukuna vaqo vei keda na iVolatabu, at one time you were guests of the Egyptians. Sega ni koya, dua tale tikina oqo. Matai ni Pita wase 4 tikina e 9 kei na 10. Tukuna vaqo vei keda na iVolatabu, dou dui ia na veivuke ko i kemudou ni dou a vulagi voli. Rogoca, ia, dou kakua ni vosa kudrukudru kina, me vaka dou sa dui rawata na isolisoli, qai rogoca vaqo, mo dou solia vaka kina vakai kemudou, me vaka na dauniyau vakayalo ena loloma vakavuqa ni Kalou. Na kena vavalagi tukuna vaqo na New Living Translation, e tukuna vaqo, cheerfully share your home with those who need a meal. Are? A place or a place to stay. God has given each of you a gift from his great variety of spiritual gifts. Use them well to serve one another. Dou dolava na nomudou vale vei ira sa via kana. Dolava na nomudou vale vei ira via moce. Dolava na nomudou vale vei ira gadreva mai dua na ka. Qai tukuna vaqo, me vaka sa solia vei kemudou na Kalou na isolisoli, o koya oqo mo dou vakayagataka na isolisoli oqo mo dou veiqaravi kina. Dou qarava kina na Kalou, dou qaravi ira tale ga na kai tani. Oqo na ka au tukuna vei keda nikua, e. Sa kila kevaka eda vakayagataka na principle oqo, ena sega ni dua na tamata dravudravua, sega ni dua na tamata homeless, sega ni dua na tamata e via kana rawa na noda vanua. Kila dua na bula da dau bula tu kina mai na koro, e. Ya na bula vakaitaukei. O keda na iTaukei mai Viti, so na tamata yalovinaka duadua beka na vuravura taucoko. Kila? Matai, matai qo na kena ivakaraitaki qo, matai. Kevaka bula mai na koro, rawa ni o kila na bula. Ni sa caka na kana na katalau, vakabibi na katalau na vakasigalevu. Matai, e dola taucoko na katuba. Kevaka e tolu na katuba ni vale ya, na katuba tolutolu ya e dola. Baleta cava? Baleta o ira kece na tavali, na size ni vale ya, era na mai kacivi me ra mai kana. Kevaka era mai kana, e vinaka sara. Kevaka e sega, era vakavinavinaka. E dola na katuba vei ira taucoko. E, ya na ivalavala ni veiciqomi e tu vei keda na iTaukei mai Viti. Na kena ikarua, au dau yaco vakalevu mai neitou koro, e. Na Siga Tabu. Na Siga Tabu ni sa gauna ni vakasigalevu. O keitou, neitou vuvale mada ga, rawa ni tolu na gone, tolu na gone rawa ni ratou takia na itabe ena tolu na vale. Na Siga Tabu mai na koro, e siga ni nodra veipasi na gone e loma ni koro. Ira na gone kece qori era sa lako vaqo, da raici ira dua na itabe e ligadra, dua na veleti e ligadra. Era kauta mada na kei momo, kauta mada na kei tata lailai, se kauta mada na kei bubu. Ni sa kau laivi, ni sa kau taucoko na takitaki ya, ko na kena vo sa qai dau biu tu mai me da qai kania, sa qai dau taki mai, kei, sa qai taki mai vakasigalevu. Ia, o ratou tale ga, ke sa mani tolu na gone eratou lako mai na dua na matavuvale me ratou takia na kakana ena vale tolu, o ratou tale ga o ratou na lesu mai, era sega ni lesu mai ena veleti lakolako, ena tawa tale ga mai na nodratou veleti. Io, na ka au vinakata meu tukuna tiko, na ka e tukuna na iVola Tabu, e. Tukuna vaqo, cheerfully share your home with those who need a meal or a bed to sleep. Tukuna vaqo, ni sa solia vei kemudou na isolisoli oqo na Kalou, tukuna vaqo, mo dou vakayagataka na isolisoli oqo mo dou veiqaravi kina. Se dou vakayagataka na isolisoli oqo mo dou veisotavi kina. Se dou vakayagataka na isolisoli oqo me vakatorocaketaki kina e dua na bula ni tamata dravudravua, dua na bula ni tamata viakana, dua tale ga na bula ni tamata e vaqara dua na vanua me moce kina. Tukuna vaqo na tiki ni Vola Tabu tiko ga, tukuna vaqo dua tale ga, vaqo, tukuna, be hospitable to one another without grumbling. As each one has received a gift, qai tukuna vaqo, minister it to one another as a good steward of the manifold blessing, of the manifold grace of God. Freely received, freely give. E na Kalou e vakalougatataki keda ena veika kece oqo. Tukuna vaqo o koya, ni sa vakalougatataki kemudou na Kalou ena veika kece oqo, ko na ka ni veivakalougatataki dou pasi sara tiko. Amen? Dou pasi sara tiko, e? Okay. Na kena ikatolu ga au sa gadreva meu mai tinia tiko ke vei keda na vakasama oqo, e? Ena bogi nikua. Na session oqo na bogi nikua. Sa vinaka na noda matavuvale. Eda vakayagataka na veika oqo meda veiqaravi kina na noda matavuvale, e? Eda qarava na Kalou. Eda qaravi ira na veiwekani se na lewe vuqa, ira na veiqaravi na vula raraba. Eda sega tale ga ni veiguilecavi ira na wekada. Sa vinaka. Au na wasea vei keda e dua na tiki ni Vola Tabu oqo, sa na qai oti yani, e? Ni vosota. Tukuna vaqo vei keda na imatai ni Timoci na kena wase 5 na tikina e 8. Ia kevaka e dua sa sega ni vakaraici vinaka na kai nona, ka vakalevu sara ko ira na nona lewe ni vale, sa cakitaka na vakabauta, sa uasivi cake ena ca, sa uasivi sobu ko koya sa sega ni lotu. Noda qaravi ira na noda matavuvale, se noda raici ira na noda matavuvale. Era ka bibi, sa kua ni da lako vaqo da lai vakabi ga na noda kai ke, da guilecava na noda matavuvale. Da guilecava na noda matavuvale, e. Qo na ka e tukuna na kena ivakadewa vakavalagi au na wilika vei keda mai na New King James. But if anyone does not provide for his own, and especially for his households, matai, he has denied the faith. Na kena ikarua, he is worse than an unbeliever. A dua na itukutuku levu, se vakacava? Io. Oqo na itukutuku vei keda taucoko na tamata nikua, e? Na ka e solia vei keda na Kalou. Me na vakayacora kina vakavinaka na noda veiqaravi vua na Kalou. Da qarava kina na Kalou kei na nona cakacaka, se cava ga e biuta e lomamu na Kalou me veiqaravi kina na nona cakacaka. Me da vakayacora kina keda na cakacaka. E kacivi keda na Kalou ki na cakacaka vakadauveiqaravi. E vakaiyautaki keda na Kalou ena cakacaka ni veiqaravi oqo. Se da qarava kina na Kalou kei na veika taucoko. Eda vakayagataka tale ga kina na veika oqo me na qarava kina na veiwekani raraba. Kena iotioti, se koya me da qarava kina vakavinaka na noda matavuvale. E tolu ga na vanua oqo e kacivi tiko na noda veiqaravi. Me da qarava na Kalou. Na vosa oqo me vinaka mo tini tiko na vakasama oqo. Sa kila kevaka da vakayacora vinaka na cakacaka ni noda stewardship se na cakacaka ni noda veiqaravi, ena sega ni leqa vakadua na isoqosoqo lewe ni lotu. Na kena ikarua, ena sega vakadua ni dua na tamata dravudravua. Na kena ikatolu, ena sega vakadua ni leqa na noda matavuvale. Taroga tiko na Kalou vei Mosese, what is in your hand? Na cava e tiko e ligamu? Na cava e tiko vei iko? Vei kemuni na veiwekani e Saioni, e Lansvale, vaka tale vei kemuni na noda mai Viti. E tarogi keda tiko na Kalou nikua, na cava e tiko e ligamu? Na cava e tiko e ligamu e rawa ni vakayacora kina na Kalou na cakacaka mana? Na cava e rawa ni tiko e ligamu me veisautaki kina na Kalou na bula ni dua na tamata? Na cava e tiko e ligamu e rawa ni vakayagataka na Kalou me vakatorocaketaki kina na bula ni dua na tamata? What is in your hand? E koya na vakasama au via mai tinia tiko na bogi nikua, meda kila na veika kece tu vei keda e rawa ni vakayagataka na Kalou me veisautaka kina na bula ni dua na tamata. E rawa ni veisautaka kina tamata na Kalou, me rawa ni vakayagataka na Kalou me rawa ni vakayacora kina na Kalou e dua na cakacaka mana. E rawa ni vakayagataka na Kalou me vakatoboicutaka na veika dredre me rawarawa. E rawa ni vakadredre e dua sa tagi. E rawa ni vakalougatataki e dua na tamata sa kune leqa tiko nikua. Na cava e tiko e ligamu? Da cuva ki sobu ena masu. Kemuni na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vakalevu tale vei kemuni ena vuku ni nomuni vosa keimami sa wasea rawa vei kemuni, vei keimami ena bogi nikua. Turaga, au sa masu vei ira na vakarorogo tiko ni ko ni na tara na yalodra, bolea na yalodra Turaga ena vuku ni veika ko ni sa kacivi ira tiko kina, kei na veika ko ni na vakaiyautaka kina na nodra bula Turaga me ra vakayacora kina vakavinaka na cakacaka ni veiqaravi ko ni sa kacivi keimami tiko kina. Vakalougatataka vinaka na ilololo vinaka ni yalodra ko ni sa, era sa vutunia rawa tu kina na yalo vinaka kei na yalo ni veikauwaitaki kei na veika vinaka Turaga, me keimami vakayacora kina vakavinaka na cakacaka ko ni sa kacivi keimami kina. Vakalougatataka na veidaliga vakadodonu era rogoca na nomuni vosa ena bogi nikua. Tu ga na nomuni vosa ki na vu ni yalodra na Kalou, ka teivaka kina me tubu me vua, me vuataka na vua ikilikili, na vua Turaga e vakarokorokotaki kina na yacamuni. Ia Turaga, me vaka ga ko ni a tukuna vei ira vakalevu vuqa era vakarorogo vei kemuni ena siga, ni sa raica na nomudou cakacaka vinaka, ena qai vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Vakalougatataki keimami ena vuku ni nomuni vosa, vakarokorokotaki na yacamuni tabu ena vuku i Jisu, na iVakabula duadua ga.